Bandung Nabi bertaturi wahai taulan 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama fon ulun susun Nabi Adam, nyan keindah tu wahai tengku bandum insan. Yang kedua hai saudara Nabi Idris, lam syurga dalam mata netap iblis. Le Nabi Nuh masa sepena pegat kapai, gepeding kenan bala tentara jenis bekai. Pet Nabi Hud 5 Saleh 6 Ibrahim, yang tat murah dan sejahtera perangui halim. 7 Nabi Lut 8 Ishak dan Ismail, Yuhdi mina suruh Rabbi kurban nasir. Siplo Harun sibla Musa an Imran, Bukit Tursina drone mari dengan Tuhan. 12 Daud lemah lembut mangatat su, ia yang jilengan jadele tedang laju. Yang ke-11 ulun pegazul kifli, Nabi Sulaiman karunia Tuhan pangkat tinggi. Nabi Ilyas karunia Allahu debjina. 16 Yusuf belen pengutat samlako. Tajro rupa Nabi Yusuf hai bohate, cinta Zulaikha purmo raja di nanggro musik. 17 Syuaib umu katrib suput mata, yang jok tungkat ke muajizat Nabi Musa. Ke-18 ulun pegah Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyas, Nabi Yahya. 22 hai saudara Nabi Yaqub, 20 Nabi Yunus lamprun engkeun. 20 pun ulun sebut Nabi Isa, hana ayah karunia Allah Tuhan yang esa. 25 pambekenang wahirakan, Nabi Muhammad pangule Rasul kesudahan. Bandum Nabi 25 aibo hati, jak merena bedah jino be laloli. Jak merena ba ulama be lalo, gadah umu ura malam telah duduk. Gadah umu ura malam telah duduk.